بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع ومن الضلالة ومن النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Azul fell-awen. Ama d irgazen, ama d tilawin i ɣ-iṭṭafaren. Ncallah di ssaɛa-agi n lbaraka n Remḍan, ad d-nawi, ma yebɣa uḥnin, yiwen n lḥadit. Lḥadit-agi, mi tura, طويل، عريض، وهو حديث قدسي. حديث قدسي، والأحاديث القدسية-agi, d laḥadit sɛan janeb, am yeqqar gi tura, ccɣel lɛaṭifa, ccɣel sentimental. Laḥadit-agi, ad d-nawi ass-agi, neɣ lḥadit yiwen, bien sûr, en même temps ad d-nerr ɣef yisteqsiyen ma llan. Ad nɛic yid-s, lḥadit-agi d-nniɣ, di taggara n Remḍan-agi. U lḥadit-agi yesɛa, amek i qqaren kagi tura, yeɛni une relation, icudd ɣef ussan ineggura, anda lɛebd ad iketter, amek i d-nniɣ, s usda, listiɣfar, u ttawba, u linaba, u ttadallul lillahi subḥanahu wa taɛala, u rruǧuɛ ilayh, tuɣalin ar Ṛebbi, ad tḍelbeḍ i wakken Ṛebbi ad k-isemmeḥ ddnub-ik, ssayi'at i txedmeḍ. Ṛebbi subḥanahu yara wa yasmaɛ wa huwa maɛana. Ṛebbi daymen, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim, أن الله دائما مع الإنسان، daymen yettili akked lɛebd-is, isell, yettwali u yeẓra. Ɣef annect-agi, mi qqaren kagi tura, nekkni nettuɣal daymen ar ddin ma neɣleḍ. U Ṛebbi d-iqqar: وأنيبوا وتوبوا واستغفروا إن الله كان غفارا. Yeɛni, irkelli wigad-agi d ladilla belli ilaq lɛebd ad ittuɣal ar Ṛebbi subḥanahu ma yeɣleḍ. Ad nesqeɛd live-agi nniḍen, parce que ttwaliɣ balak ibluki neɣ acu t-yuɣen. Ass-agi nenwa-d ad d-nawi lḥadit-agi, ad t-id-necreḥ cwiya. Llan sin, mi atan wwiɣ-d yiwen seg-sen. U lḥadit lqudusi, acu lmeɛna-ines? Ay atmaten, a tiyessetmatin. Yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihedder, awal-is d awal-is, lkalimat, les mots n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin d Ṛebbi subḥanahu ad d-iheddren daxel-is. Azul fell-awen, wigad d-ileḥqen akk d imezwura, barakallahu fikum, wigad yettilin à l'heure daiman yid-neɣ. Idan, nenna-d belli الحديث القدسي، الألفاظ من الرسول والمعنى من الله، والذي يتحدث فيه الله سبحانه وتعالى. Ccɣel d Ṛebbi ad d-yinin. Aṭas n laḥadit i yellan akka, am lḥadit amezwaru i d-newwi ɣef ṣṣiyam. كل عمل لابن آدم إلا الصيام فهو لي. Ṛebbi ad d-iqqaren wagi, d netta ad d-iqqaren. Wagi mu qqaren lḥadit qudusi. Lḥadit-agi yettemcabi cwiya ar Lqur'an Lkarim. U yettemcabi en même temps di lkalimat, lalfaḍ, deg imeslayen, ar lḥadit nnabawi ccarif, ḥadit normal. Donc c'est ça lḥadit, azul Libertas-agi di lweqt-is. Idan lḥadit lqudusi-agi حديث عظيم. قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم, ur ki toujours lḥadit lqudusi yesɛa aṭas amek i t-id-ttawi. Ima d-nini, قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه. neɣ ad d-nini قال الرسول صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى. Yeǧuz ad d-tiniḍ قال الله تعالى, yenna-d Ṛebbi, xaṭer d netta, effectivement, ay heddren di lḥadit-agi. D wagi, en général, ihedder-d ɣef ṣṣifat n Ṛebbi sebḥanu, neɣ la relation yellan gar Ṛebbi sebḥanu akked lɛibad-ines, neɣ ɣef lxelq, et ainsi de suite, neɣ ɣef ṣṣifat-ines, i yettilin aṭas n laḥadit-agi i yellan, mais il y a pas beaucoup. Ḥadit-agi ad d-nawi ass-agi, قال الله تبارك وتعالى, yenna-d Ṛebbi, yenna-d Nnbi. I sin, i sin ttilin daxel n lḥadit qudusi. يا ابن آدم، يا ابن آدم, a bnadem. Kun akka i neqqar yak, bnadem, a lɛebd, bnadem. Ça dépend ce k-iɛbed Ṛebbi neɣ ala. يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. Tagi i t-id-wwiɣ, xaṭer lḥadit-agi yedɛu, idɛu Ṛebbi sebḥanu i wakken ad ntub, i wakken ad nesteɣfer, i wakken ad neḍleb, ad nessuter s Ṛebbi sebḥanu ad ɣ-imḥu ddnub, ad nessuter sɣur-s, ad s-nḥezzez, ad naẓ, ad nkerrer, ad nɛawed ttawba u listiɣfar. Ṛebbi yeqqar dagi: يا ابن آدم, a bnadem, ما دعوتني, ma yella tedɛuḍ-iyi-d, trefdeḍ ifassen-ik ar ɣur-i, ورجوتني, رجوتني d asirem, telliḍ tessarameḍ Ṛebbi i wakken ad k-iqḍu lḥaǧa-nni, neɣ ad k-isemmeḥ, neɣ, yeɛni, إنك ترجو, الرجاء. الرجاء, c'est l'espoir, c'est d asirem. Ad k-iqqar: يا ابن آدم إنك ما دعوتني, ma yella tedɛiḍ-iyi-d, ورجوتني, u tessarameḍ sɣur-i ad k-d-fkeɣ ayen i tḍelbeḍ, ad tiliḍ sûr. Yeɛni, tesɛiḍ lyaqin mi trefdeḍ ifassen-ik ar Ṛebbi sebḥanu. ورجوتني غفرت لك ما كان أو على ما كان فيك ولا أبالي. Ma yella trefdeḍ ifassen-ik ar ɣur-i, tessutreḍ-d u tessarameḍ i wakken ad k-semḥeɣ, atan semḥeɣ-ak. ولا أبالي, ur ttwaliɣ ara acu txedmeḍ. Ur k-ttḥasabeɣ ara. ولا أبالي. Ama d-tiniḍ c'est bon. Txedmeḍ annect-nni, tḍelbeḍ-d ssmaḥ, smaḥ. Ama truḥeḍ ɣer yiwen, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi, kada, ḍelmeɣ-k yiwwas, kada, kada, ad k-yini, voilà. C'est bon, ayen iɛeddan akk, madam tusiḍ-d, tḍelbeḍ-d, terziḍ-d ar ɣur-i, eh ben, c'est bon, c'est bien. ولا أبالي. Ur ttḥewwiseɣ ara i wakken, yeɛni, ad k-ɛetbeɣ, neɣ ad d-uɣaleɣ ɣer wacu i txedmeḍ n ddnub. Wagi d amezwaru. Yettkemmil lḥadit lqudusi: يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. A bnadem, ukan ddnub-ik, lednub, seyyi'at-inek, tiberkanin, lxaṭaya, acceḍ, leɣlaḍ, ur k-i-txedmeḍ, yurku ad t-id-tjemɛeḍ ad d-tafeḍ wwḍent ar igenni, ɛanan, ama d ɛanan ulɣem, yeɛni rraqaba-ines, ɛanan, ar plafond. Dagi mačči le plafond, igenni. Ad k-iqqar Ṛebbi sebḥanu, ukan ddnub-ik i txedmeḍ ad awḍen si lqaɛa ar igenni, ar igenwan, ar igenni. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني, tusiḍ-d tḍelbeḍ-d ssmaḥ, غفرت لك، غفرت لك ولا أبالي. Ukan ddnub-ik, seyyi'at-inek, lxaṭaya, laxṭa, lmaɛaṣi, seyyi'at, بلغت, wwḍet, txedmeḍ akk, yeɛni, aṭas n ddnub. Tusiḍ-d ar ɣur-i. Tusiḍ-d ar ɣur-i. فاستغفرتني. Tḍelbeḍ-d i wakken ad k-semḥeɣ. غفرت لك ولا أبالي. Atan semḥeɣ-ak, yeɛni, ولا أبالي, et c'est bon, yeɛni, ruḥ, ad truḥeḍ. Aql-i semḥeɣ-ak ayen i txedmeḍ. Ṛebbi yettwali, fi yeqqaren toujours Leqbayel ar ɣur-neɣ, Ṛebbi yettsemmiḥ, Ṛebbi غفور رحيم. Effectivement. فإن الله يقول: لو كانت الذنوب كثيرة وعريضة wa ṭawila, wa, yeɛni, ad awḍent ar igenwan, tusiḍ-d, tḍelbeḍ-iyi-d ssmaḥ, ini-ak atan semḥeɣ-ak, wala ubali. Yettkemmil lḥadit-agi. Lḥadit-agi ṭawil. Tumma acu d-inna Ṛebbi di lḥadit? يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب أو بقراب، يعني بالتقريب، الأرض خطايا، ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة. Ukan ad d-tawiḍ ukk lqaɛa-agi d ddnub, ukan i terfed lqaɛa-agi d ddnub i txedmeḍ ɣef lqaɛa-agi, teččureḍ, yeɛni, amek i qqaren, lqaɛa d ddnub d ssayi'at. Ur tusiḍ-d ur texdimeḍ ara crik. Ccerṭ. وجئتني ولا تشرك بي شيئا. Axaṭer ma txedmeḍ acrik, sik ur tumineḍ ara, sik ur tettubeḍ ara, sik ur testeɣfreḍ ara Ṛebbi sebḥanu, ɣur truḥeḍ ar win i yesɛan, c'est-à-dire, amek i qqaren, win ur yesɛan ara ṣṣifat الألوهية والربوبية, truḥeḍ. C'est tout à fait logique. Ilaq ad yili yiwen ur yecrik ara s Ṛebbi sebḥanu. Ɣef wacagi di l'aya, Ṛebbi yeqqar-d: إن الله يغفر الذنوب جميعا ولا يغفر أن يشرك به شيئا. Axaṭer ma yella txedmeḍ-as i Ṛebbi acrik, ad d-teqqareḍ d netta i yettsemmiḥen. Donc c'est pas normal, yawm lqiyama ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi sebḥanu, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi. Donc di ddunit kif kif. Ma yella lɛebd ur yexdim ara i Ṛebbi acrik, iruḥ a Ṛebbi sebḥanu, yeḍleb ssmaḥ i wacu yexdem n seyyi'at, ad k-iqqar ukan ad d-taweḍ lqaɛa s lekmal-is, ad tt-id-teččareḍ d ddnub, d lxaṭaya, d lmaɛaṣi, ur tusiḍ-d ur texdimeḍ ara acrik, tḍelbeḍ Ṛebbi ad k-isemmeḥ, atan Ṛebbi isemmeḥ-ak. Mbeɛd yettkemmil. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d Ṛebbi: وما كان ربك بظلام للعبيد فهو غفور رحيم وعادل. Lɛebd ay ixedmen lxir, Ṛebbi ad s-yefk. Lɛebd ay ixedmen seyyi'a, ad s-yefk yiwet n seyyi'a. U lɛebd ay ixedmen lḥasana, ad s-yefk عشر أمثالها، فهو رحيم واسع المغفرة وكثير, am iɣagi tura, lxir i d-yettak ɣef lɛibad-ines. Ɣef wagi yeqqar-d: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم حراما فلا تظالموا. A lɛibad, atan ḥermeɣ ḍḍulm. Ḍḍulm, ḍulumat yawm lqiyama. Win ay iḍelmen di ddunit, ad d-yaf iman-is di ṭṭlam n ṣṣeḥ, ṭṭlam n ṣṣeḥ yawm lqiyama. Ɣef wacagi Ṛebbi sebḥanu ad k-iqqar ɣef iman-is déjà, ɣef iman-is ad k-iqqar: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Ur ilaq ara wa ad yeḍlem wa. Yuɣal-d alamma axaṭer ḍḍulumat-agi, yawm lqiyama, yiwen ad d-yas ad yeḍleb s Ṛebbi sebḥanu lḥeqq-is, ma yella ur t-yewwi ara di ddunit. Ɣef wacagi di ddunit, mahma kan yiwen ur yewwiḍ ara lḥeqq-is, ur s-fkan ara lḥeqq-is, yewwi-d iniga ur s-fkan ara lḥeqq-is, yewwi-d tajmaɛt ur s-fkan ara lḥeqq-is, yewwi-d les familles, yeɛni lɛebd iḍlem-it. Iruḥ à la justice, kif kif, ur s-fkan ara lḥeqq-is. Anwa s-yefkan lḥeqq-is? Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama. Ad d-ikkes lḥeqq-agi si lɛebd i yellan d ḍalem. Tagi nekni, ncallah, nedɛu Ṛebbi sebḥanu ur nettḍlam ara. Ad nruḥ si ddunit-agi ur neḍlim ara amdan. Axaṭer ma yella tḍelmeḍ amdan, ad tbeddeḍ tama Ṛebbi sebḥanu, ad d-theggiḍ lejwab, ur tettafeḍ ara. Ur tettafeḍ ara amek ad d-tǧawbeḍ Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama. Ṛebbi axaṭer ad k-iseqsi, ad k-yini tḍelmeḍ flan. Ilaq ad s-tefkeḍ tura lḥeqq-is. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, walim kan ay atmaten. Partajit cwiya live-agi, ad d-leḥqen atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ. Yiwen ubrid. Ruḥen ɣer ṣṣuḥaba. Nnan-as: يا رسول الله، لو تسعر لنا في السوق. تسعر السلع. Nnan-as: يا رسول الله، لو تسعر لنا السلع. Ukan ad txedmeḍ la fixation de prix. Yeɛni ad tfiksiḍ, gal ttmer yeswa 4 darahim neɣ dinar, zik dinar u dirham, yiwen s ddheb, yiwen s lfeḍḍa. Matalan, ca'ir, le blé, irden, gal s dinarayn aw ad d-nini dirhamayn. Nnan-as: لو تسعر لنا يا رسول الله السلع. Acu sen-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Wagi ɣef ḍḍulm, ɣef ḍḍulm i t-id-wwiɣ lḥadit-agi. Yenna-yasen: لم يبعثني الله مسعرا، إني أخاف يوم القيامة أن أظلم إنسانا. Yenna-yas ur yi-d-iceggeɛ ara Ṛebbi sebḥanu bac ad xedmeɣ des limites, ad xedmeɣ lḥudud, kra n tlisa di temsalt n lbiɛ u ccra. Axaṭer c'est une liberté i yellan daxel, kul yiwen acḥal i d-yuɣ, kul yiwen acḥal ad yezzenz, kul yiwen kada kada, nekkini ur ẓriɣ ara, ur walaɣ ara, ad ḍelmeɣ balak medden, et ainsi de suite. Wala ma yetmaten. Ça veut pas dire belli ur iǧuz ara ad texdmeḍ ttesɛir. Walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: أريد أن ألقى الله ولا أحد يأتي وقد ظلمته وفي، يعني، في نفسي مظلمة. Ad d-aseɣ yawm lqiyama, ur bɣiɣ ara ad yili yiwen umdan ad ibedd tama Ṛebbi sebḥanu, ad s-yini iḍlem-iyi Ṛṛasul. Ɣef wannect-agi, di lḥadit-agi, iba yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ulac ttesɛir-agi. Iba yexdem ara la fixation de prix. Yella ssebba, c'est sûr, ɣef ayɣer i s-nnan akka. Mi netta iwala ar zdat mliḥ, mliḥ, iwala belli ma yella tfiksaḍ, donc tu as rétréci, tḍeyqeḍ lmaǧal, faḍa, tḍeyqeḍ tamsalt n tlelli n umdan amek i yezzenz. Tebdiḍ txedmeḍ, yeɛni, txedmeḍ-as tilisa. U tamsalt-agi tewɛer, et pourtant netta yella d lḥakem i lweqt-nni, zzman-nni, yella d lḥakem, yella ḥakem, كان يستطيع أن يسعر للناس، ولكن يخاف أن يظلم البعض، سواء المشتري أو البائع، win izenzen neɣ win ad d-yaɣ. Tamsalt d tamsalt n lfiqh, mačči d tamsalt i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-agi. Tamsalt i d-wwiɣ ass-agi juste bac ad d-iniɣ belli ḍḍulm ḍulumat yawm lqiyama, walaw d ḥaǧa taɣawsa tamecṭuḥt. Wa illa ttesɛir-agi li maṣaliḥ ɛamma ajazaha lfuqaha. Bac ad nextem akka, s qarar belli nniɣ-d ur iǧuz ara. Non, nniɣ-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yerfeḍ, netta iman-is yerfeḍ, yugi i wakken ad ifiksi des prix, yugad ad iḍlem lba'iɛ neɣ lmuctari, ama win ay yaɣen, ama win ay izenzen. Ama di zzman-agi nenna, ṭabɛan, illa lfiqh, tella la jurisprudence, amek i qqaren, lfiqh, yeɛni tamussni di temsalt tcerɛit, i d-iqqaren belli ma tella lmeṣlaḥa, l'intérêt général, nezmer ad nexdem, neɣ lḥakem, lqaḍi, neɣ ṛṛa'is, xalifa, ad ifiksi kra tɣawsiwin, kra n lumuṛ i ilaqen, bina'an ɛala lmaṣlaḥa lɛamma. Voilà. Donc, dagi, yenna-yak Ṛebbi sebḥanu: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي فجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضالون إلا من هديته. يا عبادي كلكم ضال. Ḍḍalal d win, yeɛni, ur yeẓri ara abrid. Ama d-tiniḍ i yiwen ضل الطريق. Ur yeẓri ara abrid anda, yufa-d iman-is ileḥḥu mačči deg ubrid-nni. Wagi qqaren-as ḍḍal. Yeɛni yeɣleḍ abrid, yewwi abrid nniḍen. Ṛebbi d-iqqar: كلكم ضال إلا من هديته. C'est vrai, d'abord lhidaya s Ṛebbi sebḥanu, tagi yiwet, netta i d-ifkan ṛṛusul, netta i d-iceggɛen, ad s-qqareɣ, i d-iṣubben tiktabin, u d netta i d-iceggɛen ṛṛusul, lanbiya u ṛṛusul. Yerna annect-agi, d Ṛebbi i d-itehdun kadalika lqum-ines. Axaṭer Ṛebbi lqulub-ines, ma iwali lɛebd yebɣa ad iruḥ lḥaǧa, Ṛebbi yettak-d lesbab, ssebbat, i wakken lɛebd, yeɛni, ad yamen. Amek teḍra deg Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, كان ضال, yella fi ḍḍalal. Mbeɛd acu ssebba i s-d-ifka? Netta iruḥ ad ineɣ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yella kafir i yella. Mi Ṛebbi sebḥanu iwala belli balak ar zdat yeẓra s anda ileḥḥu Sidna Ɛumar. Iruḥ i wakken ad ineɣ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuɣal yumen, yuɣal yeched ccahada. Amek i yeched? Nnan-as: "Ad truḥ ad tenɣeḍ Ṛṛasul, alors que weltma-k attan tekcem ar ddin lislami-agi n Muḥemmed, tekcem ar ddin Muḥemmed." Iba yexdem demi-tour. Ṛebbi yefka-d ssebba. Ixdem-d demi-tour, yuɣal-d. Mbeɛd, amek teẓram lqissa, yerfed afus-is, wagi tt-iwwet, llan kra din iwwet-itt, lmuhim, tenna-yas, mbeɛd, efk-iyi-d nnawil-nni, lkitab-agi. Tenna-yas, non, keččini ur tetttuciḍ ara wagi arma tcucfeḍ, arma tzeddigeḍ, wagi d awal n Ṛebbi, zik ketben-d ɣef lǧeld. Tella ṣṣura, mbeɛd, lmuhim, yeɣra, teɣra-yas-d cwiya, mbeɛd, yeɛni, yet'athar, تأثر بكلام الله عز وجل. Ṛebbi yefka-d ṣafi ssebba. فهو هداه. Tagi d-nenna dagi, Ṛebbi acu d-yeqqar? يا عبادي كلكم ضالون إلا من هديته. Afagi Ṛebbi neqqar daymen, اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا مهتدين. اللهم لا تضلنا، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Daymen, yeɛni, nessutur s Ṛebbi sebḥanu, d netta i ɣ-yawin deg ubrid yelhan, deg ubrid-is, deg ubrid-agi mu neqqar الصراط المستقيم. هذه الهداية. الهداية جاءت دائما من الله سبحانه وتعالى. Mbeɛd yenna-yak, فاستهدوني أهدكم. Ḍelbem-iyi-d lhidaya. Suter. Amek akka i neqqar tura nekkni? اللهم اهدنا. Ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi. Ula d Leqbayel akka i d-ǧǧan awal, ma yili yeffeɣ yiwen ubrid, qqaren-d, ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi. Ma walin yiwen yeffeɣ i ubrid, ad t-id-ihdu Ṛebbi. Donc d Ṛebbi i yetheddun. Mačči d nekkni, mačči d keččini, mačči d nekkini, même iman-ik. Même iman-ik d Ṛebbi i k-id-ihdan. Axaṭer netta i d-iheggan lasbab. Asbab-agi akk ad tuɣaleḍ ɣur-sen ad tafeḍ. Balak d yiwen d la famille merra, mara d ameddakel-ik, mara kada, ma truḥeḍ ubrid yecceḍ, ad d-yas yiwen ad k-id-yerr kada, Ṛebbi yettak-d lasbab. فالله ma tedɛuḍ, Ṛebbi يسخر الأسباب. Ɣef wacu i k-qqaren, استهدوني أهدكم. Ḍelbem-iyi-d lhidaya, ad ken-id-rreɣ ɣer ubrid. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم أو أطعمكم. A lɛibad, yurkulli aql-iken telluẓem, yurkulli ur tesɛam ara cci. Idrimen, akk ayen akka i d-yasen s Ṛebbi sebḥanu. Donc lɛebd ad yerfed ifassen-is daymen ɣer Ṛebbi sebḥanu, ad s-yini, a Ṛebbi, أنت الرزاق. أنت الرزاق, d keččini i yetterẓaqen, rzeq-iyi-d. U rizq. Yezmer yiwen ad yefhem belli ad k-yini ha-ten-a d lkuffar, ur uminen ara, ur sɛan rrizq, mais rrizq yesɛa un sens large. Rrizq. Yella rrizq n yedrimen, ṣaḥ. Yella rrizq n lmakla, ṣaḥ. Yella rrizq n dderya, ṣaḥ. Yella rrizq tili la tranquillité, tiliḍ bien, ṣaḥ. Yella rrizq n lbaraka, ṣaḥ. Yella rrizq ad k-yeǧǧ Ṛebbi lwaldin alamma terwiḍ-ten, ṣaḥ. Yella rrizq n dderya ad k-d-yefk Ṛebbi neɣ ad k-d-yettarra, ṣaḥ. Rrizq, c'est vaste. Mačči kan rrizq n waman, rrizq n ugeffur, rrizq. Rrizq-agi, Ṛebbi acu d-yenna fell-as? ورزقكم في السماء وما توعدون. ورزقكم في السماء, a Ṛebbi yella. وما توعدون. Ṣafi, tella ṣṣeḥḥa, tazmert, tella rrizq n Ṛebbi sebḥanu aṭas. Ɣef wannect-agi dagi i k-yeqqar Ṛebbi sebḥanu, يا عبادي كلكم جائع, dagi yeqsed lmakla. ولكن الرزق أكثر من ذلك. Dagi ihedder ɣef lɛebd, yeɛni ɣef lmakla direct. إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار. Twalaḍ, yettkemmil ɣef rrizq. كلكم عار, tedda ɣef llebsa. إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم أو أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا. Donc, ad neḥbes dagi bac ad d-nini, إذن الله عز وجل هو الرزاق، هو الذي يكسي، وهو الذي يطعم، وهو الذي، d Ṛebbi sebḥanu i d-yetterẓaqen. الرزق كله بيد الله. Ma yebɣa ad t-ikkes ɣef win yumnen ad t-ikkes. Walakin Ṛebbi sebḥanu, amek teẓram, yenna-yak: كلا نمد هؤلاء وهؤلاء وما كان عطاء ربك محظورا. Qal Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi لا يحاسب الإنسان بذنوبه لكي يرزقه. Non, c'est pas ça la règle. Mačči ça, non. Ṛebbi yezmer ad d-yefteḥ tawwurt n ddunit, même yiwen ur yumin ara. Même yiwen ur yumin ara. Mbeɛd yezmer ad ikkes lbaraka, yezmer ad ikkes ṣṣeḥḥa, yezmer ad ikkes dderya, yezmer ad ikkes bzaf umur, yettili ara bien daxel, wagi ukelli, Ṛebbi sebḥanu i t-yettaken. La ḥaǧa ur yezmer ad d-idxel iman-is lɛebd abadan. ولذلك الله عز وجل d netta i yettseyyiren lumuṛ. ومدبر الأمور ومدبر الأرض من فوق سبع سماوات. Ṛebbi subḥanahu. Donc, هو الذي يكسي، هو الذي يطعم، هو الذي يرزق، هو d netta. Ṛebbi subḥanahu, ak-iqqar rfed ifassen-ik, dɛu-yi-d, ini-yi-d efk-iyi-d, efk-iyi-d taɣawsa-agi, efk-iyi-d ayen ixuṣṣen, ṛṛizq, d dderya, d ṣṣeḥḥa, d idrimen, d lawraq, yeɛni, voilà, rfed ifassen-ik. U d ḥadit-agi ay yeṭṭalab, ay yessutur Ṛebbi subḥanahu sɣur-nneɣ, i wakken ad nerfed ifassen ar ɣur-s, u ad ten-nessuter, ad nkerrer aṭas. Wa ɛlaykum ssalam, wigad i d-ileḥqen irkelli, wigad yettinin akked-nneɣ aṭas, mačči d yiwen, bac ad ten-id-nini akk s ismawen-nsen. Barakallahu fikum, i kunwi kadalika. Bien sûr, nehder déjà fell-as, question TikTok-agi. Tenniḍ-d c'est mieux, mi nniɣ-d nekkini live n TikTok, je crois, sɛan 2, 3 minutes, sɛan ssaɛa, ɛla ma aḍun, wallahu aɛlam. Mbeɛd, nniɣ-d amek twaliḍ keččini, nekkini sɛiɣ tamusni di TikTok-agi. Wa ɛlaykum ssalam wa raḥmatullah. Lḥaǧa nniḍen, alors, azul a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, Rosa, ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli wigad ileḥqen akked-nneɣ tura, partagez le live, ay atmaten. Donc, aql-aneɣ ass-agi nenna-d ad d-necreḥ yiwen n lḥadit, حديث عظيم، حديث قدسي، حديث من أحاديث القدسية التي يتحدث الله عز وجل على نفسه وعلى عبده. Wa yeṭṭalab, yessawal i lɛebd-ines, يا ابن آدم، يا عبادي، a lɛebd-inu, d Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen. Idan newweḍ-d, nenna-d, Ṛebbi yenna-d: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا. A lɛibad, aql-iken tettɣelaḍem, aql-iken txeddmem laxṭa u sseyyi'at, ama ṣṣbeḥ ama deg yiḍ. Ama ṣṣbeḥ ama deg yiḍ. Wali mliḥ. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. A lɛibad-inu, ḍelbet-iyi-t-id listiɣfar. Twalam ay atmaten, toujours ilaq ad tuɣal ɣer Ṛebbi subḥanahu. Xas lɛebd yeɣleḍ, yecceḍ, c'est pas ça le problème. Le problème, c'est lɣefla. Ma teqqimeḍ tuɣaleḍ ara ɣer Ṛebbi subḥanahu, ma ur terfideḍ ara ifassen-ik i wakken ad k-isemmeḥ. Ad k-yeqqar: إنكم تخطئون بالليل، بالنهار والليل. نعم، بالليل والنهار، كما جاء، يعني، toujours، يعني، بالليل والنهار. وأنا أغفر الذنوب جميعا. Ṛebbi k-yeqqar: nekkini ttsemmiḥeɣ yakk ddnub. فاستغفروني. كلمة اسم وطلب. في اللغة العربية ma tafeḍ le mot ibeddu s اسم, الألف والسين, en général, ad d-nini 99% n imeslayen, meɛna-ines هو طلب, d asuter. Matalan, استهدوني, ḍleb-d, suter-d, bac ad k-id-hdu. Matalan, استقراء، طلب القراءة. Txedmeḍ ukelli une lecture de plusieurs personnes. استقراء. استغفار kif kif. فاستغفروني، فاستهدوني، أي طلب. Ad tḍelbeḍ s Ṛebbi subḥanahu, i wakken ad k-id-ihdu, i wakken ad k-isemmeḥ, ad trefdeḍ ifassen ar ɣur-s. Waqila di 10 الأواخر, d aya i neḥwaǧ nekkni. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Aql-aneɣ di lḥadit-agi nekkni i d-newwi ass-agi. Fa Allah عز وجل yenna-d: إنكم تخطئون بالليل والنهار. وعليكم السلام ورحمة الله. Deg wigad ilḥeqen tura. تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. Ḍelbet, sutret, i wakken ad ken-semḥeɣ, ad wen-semḥeɣ. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Wala, ad k-yeqqar: a lɛibad-inu, ur tezmirem ay tnefɛem, ur tzemrem ay tḍurrem. Ḥaca lillah. Anwa i izemren ad yaweḍ ad iḍurr Ṛebbi subḥanahu? لا أحد أبدا. إنك تضر نفسك. Fi xaṭer الإنسان ضعيف، وخلق الإنسان ضعيفا. Ur zmireɣ ad tnefɛeḍ Ṛebbi. U yenna-t-id di surat Dariyat, di taggara n tsurat. Mi d-yenna Ṛebbi subḥanahu, mi d-yehder ɣef yiman-is, ihder-d: لا أريد منهم من رزق ولا أن يطعموني إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Yeqqar belli ur tezmireḍ ad tnefɛeḍ Ṛebbi subḥanahu, ur tezmireḍ ad tḍurreḍ. Ɣef wannect-agi, من شكر فقد شكر لنفسه، ومن استغفر فقد استغفر لنفسه، ومن تاب وتاب الله عليه فقد تاب لنفسه. F annect-agi lɛebd, fi lḥaqiqa, ilaq ad yili mutawaḍiɛ ar Ṛebbi subḥanahu. Ilaq ad iẓer belli ur tezmireḍ ara ad tḍurreḍ Ṛebbi subḥanahu. Ɣef annect-agi merra, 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 nekkini ttwaliɣ, ḥebseɣ akkagi, yeɛni allaɣ-iw iḥebbes merra, merra iḥebbes. Si zik, si zik, balak zemreɣ ad d-iniɣ seg wasmi lliɣ mecṭuḥeɣ. Ttwaliɣ anormal amdan ad irgem Ṛebbi subḥanahu. Anormal. C'est-à-dire, ttwaliɣ d lɛebd, ad ineɣ d lɛebd, ad imecčaw ukud-s, neɣ ad t-id-yerni, imi d lɛebd ilaq ad t-tewteḍ, neɣ ala? Acu i d-yewwin Ṛebbi subḥanahu di temsalt-agi? Acu? I leɛmer fehmeɣ nekkini, i leɛmer fehmeɣ tamsalt yiwen, ama d linear, ama d ameddakel-ik, d baba-k, d yemma-k, d mmi-k, tameṭṭut-ik, amek i tregmeḍ Ṛebbi? Ki wagi ur fhimeɣ ara, i leɛmer fehmeɣ-t. Axaṭer ma tebɣa ad txedmeḍ lḥaǧa, ad txedmeḍ lḥaǧa-nni, acu k-yewwin lḥaǧa yesɛan akk lmeɛna. Wagi d lmeɛna n lḥadit-agi. لن تضروا الله شيئا. Donc, iwacu ad tregmeḍ Ṛebbi subḥanahu? C'est un exemple kan. Amek tura ccirk u lkufr wa ila ɣayri dalika. Atan Ṛebbi d-yeqqar: يا عبادي لن تضروني ولن تنفعوني. لا تنفعه طاعة من أطاع، ولا تضره معصية من عصى. Akkagi i yella Ṛṛasul yeqqar-d di lxutbatayn, yeqqar-d: ḍuɛ iman-ik, لأن الله لا تنفعه طاعة من أطاع. Même ur tḍuɛeḍ ara akk Ṛebbi, même ddunit akk ur ḍuɛen ara Ṛebbi, même ulac akk, ur nhedder akk ɣef Ṛebbi subḥanahu, ad t-neǧǧ à côté, ula ḥedd Ṛebbi, tout, ad nekfer irkelli, فلن يضر ذلك الله شيئا. Atan wala tiqsiḍin i d-yeḥka Ṛebbi subḥanahu. I zzman n Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, kefren irkelli. Yiwen akk des générations plus. Yeqqimen akkenni lkufr, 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 lkufr. Ṛebbi yessenger-iten s déluge, yefka-yasen-d taḥemmalt n waman, يا سماء, yenna-as Ṛebbi: يا سماء اقلعي, qleɛ-d, ad d-teqleɛ. يا أرض kif kif, ssuffeɣ-d lqaɛa, igenni, ssuffɣen-d aman akk yellan. Qqaren-as الطوفان, le déluge. Nuḥ ɛalayhi ssalam yenna-as Ṛebbi: لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. فأغرقهم الله جميعا. Ula d mmi-s n Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, الذي كفر, yekfer, yekfer, u Ṛebbi subḥanahu yefka-yas awal i Sidna Nuḥ, yenna-yas: يا نوح, yeɛni rkeb i teflukt-agi, neɣ i ssafina-agi, neɣ di lbaṭu-agi txedmeḍ, yenna-yas: واحمل من كل, yeɛni, الحيوانات زوجين. Mbeɛd yenna-yas: warkeb akked wigad yumnen, من الذين آمنوا، وما آمن, Ṛebbi ikemmel-as-d, yenna-yas: وما آمن معه نوح إلا قليل, cwiya kan i yumnen yid-s. Mbeɛd mmi-s yeqqar baba-s: اركب معنا، يا بني اركب معنا. As-yeqqar: لا، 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 سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. Ad ruḥeɣ ad aliɣ ɣer udrar ihenna, yeɛni adrar ameqqran, qqaren-d illa di Lɛiraq. Ini-as ad aliɣ sufella n wedrar ar lqimma, ar aqacuc amek i qqaren. فلن يصل الماء, ur d-yettaweḍ ara aman. Nutni nwan aman-nni d aman-nni, les inondations. Les inondations i yenwa mmi-s n Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Les inondations cwiya. Ini-as Nuḥ ɛalayhi ssalam, ini-as ass-agi لا مانع, ulac lḥaǧa yezmer ad k-imneɛ ass-agi. اركب معنا. Ass-agi ala taflukt-agi yellan. D aya, d tagi kan, ini-as dagi ulac lḥaǧa k-iɛeṣmen. Ulac lḥaǧa yezmer, yeɛni, ad k-isellken. Alamma trekbeḍ daxel. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ Ṛebbi subḥanahu yeshel, bac ad yawi yiwen lqum complet gaɛ. Af tikkelt ulac ad d-iqqim. Ini-as mbeɛd igenni Ṛebbi yefka-as lamer, Ṣubb-d akk aman. Yenna-yak fa, yeɛni, التقى الماء بالماء. Aman igenni, aman n lqaɛa. Aman axaṭer llan di lqaɛa. Llan aman di lqaɛa. Ṛebbi i yeẓran acḥal yellan. Atna, tzemreḍ ad txedmeḍ tura aman akk i d-ittṣubbun akk seg igenni, s anwa iruḥ, ttruḥun ar daxel n lqaɛa, llan waman. D'ailleurs, trois quarts, si je me souviens bien, 71% n lqaɛa d aman, ma d-ternuḍ lebḥer, ma d-ternuḍ kada. Lmuhim, mbeɛd Ṛebbi, yeɛni, ulac win i d-yeqqimen, yeɣreq kulci, kullec. Armi d-nnan imusnawen, kullec, ula d ccǧur, ula d lḥayawanat, kullec yeɣreq. Kullec, qqaren-as ṭṭufan, aṭṭufan, le déluge s trumit. Illa, yedker-it-id Ṛebbi même di la Bible, illa di tektabin ar iwdayen, ar imasiḥiyen, illa le déluge du temps de Noé. Ad truḥeḍ ad teɣreḍ le déluge du temps de Noé, le prophète Noé, Nnabi Rasul Nuḥ, ɛalayhi ssalam, ad tafeḍ belli illa le déluge-agi. Donc, Ṛebbi ad d-iqqar dagi, يا عبادي لن تضروني ولن تنفعوني. Ur tezmirem ad yi-tnefɛem, ur tezmirem ad yi-tḍurrem. Donc, c'est pas la peine yiwen ad ikeffer, ay atmaten. Hedreɣ kan ɣef inselmen, hedreɣ ɣef Leqbayel, nekkini lxiṭab-inu, risala i Leqbayel. C'est clair et net. Hedreɣ, nekkini hedreɣ, nekkini ufiɣ-d iman-iw d ineslem, lejdud d inselmen, baba ḥamel Lqur'an Lkarim, ad t-yerḥem Ṛebbi, yerḥem kull lmumnin. Donc, ad nemmet ɣef ddin-agi. Point à la ligne, numen. Donc, lɛebd ur ilaq ara ad ikfer, ur ilaq ara ad yergem. Rregm-agi, di les familles déjà i ilaq yiwen ad iṛebbi dderya-ines. Ur tesregmeḍ ara, ur tesregmeḍ agi. Kiki ad tḍurreḍ Ṛebbi sebḥanu. Ḥram. Min lkabair. Tregmeḍ Ṛebbi sebḥanu. Non. Non. Neɣ ad tregmeḍ ddin-ines. Ad tneɛleḍ, ineɛl, ineɛl kada. Wagi c'est lǧahiliya tagi. الجاهلية لا يجوز. Ḥram. Lumuṛ-agi. فلا بد الإنسان أن يتوب. F acu i d-nenna? Tawba. Steɣfer. Maɛlic txelḍeḍ kullec. Ça arrive. Steɣfer mulak. U ṛebbi iman-ik. Ṭṭef iman-ik. يا عبادي. Idan Ṛebbi yettkemmil dagi. Yenna-yak, يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Ak-iqqar, يا عبادي, a lɛibad-inu, ukan irkelli, ama d lins ama d lǧin, ad tilim ɣef yiwen n wul, ul-agi ad yili taqi, ala lxir ay ixeddem. Ça veut dire, yebɣa ad d-yini Ṛebbi subḥanahu kan 100% n lǧin u lins ad xeddmen ala ayen yelhan, ad xeddmen ala ṣṣaliḥat, ala lxir, kada, kada. Ini-ak ulac acu yenfeɛ annect-nni, ur yettenfaɛ ara. Yuk, ad ilin على قلب رجل واحد. ما زاد ذلك, ur irennu ara annect-nni di lmulk-inu ula cwiya. Subḥan Allah. Ak-iqqar akk ddunit, lqaɛa, 7 milliards-agi. Anu-yas 7 milliards, ẓra acḥal leǧnun, ur neẓra ara, ur ten-nwala ara. Ad ilin ɣef yiwen n wul, ad xeddmen ala ayen yelhan, ad ttṣeddiqen ɣef wudem n Ṛebbi, ad xeddmen ala i Ṛebbi subḥanu. Yenna-yak, ulac acu ay yernun di lmulk-inu, ayen akka i xeddmen n lxir. Ulac. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم, amezwaru-nwen si Adem ar uneggaru, ar wid yettɛicin tura, ar lǧenn-nwen, irkelli, وجنكم كان على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك في ملكي شيئا. Ukan irkelli, yurk lɛibad xelqeɣ, amezwaru ar uneggaru, ad ilin irkelli s lǧin-nsen, s linsan-nsen, ad ilin ɣef yiwen n wul ay ɛṣin Ṛebbi. Ad xedmen ccirk, lkufr, lkabair, ad xedmen akk ayen ur yebɣi ara Ṛebbi subḥanahu. Ayen yebɣa kan cciṭan. Ini-ak ulac acu ad tesneqseḍ, ad tesneqsem di lmulk-inu. Ulac, même pas kiki, ulac. Ulac acu ad tesneqseḍ di Ṛebbi subḥanahu. Donc Ṛebbi acu ad tfehmeḍ? Ad tfehmeḍ أنه ليس كالبشر. Ad nefhem ḥaǧa-nni, أن الله لا يتأثر. Et tu peux pas t'influencer. Wagi lbacar. Allah Azza wa Jal, donc, Xaṭer tura keččini akkagi, tu peux être influencé, tu vas être, amek akka tura, ad tḥezneḍ, neɣ ad k-yaɣ lḥaǧa, et ainsi de suite, ma yella lḥaǧa n dir, et ainsi de suite. Ad k-iqqar Ṛebbi sebḥanu: لا ينقص من ملكي شيئا. Ur tettḍurruḍ ara Ṛebbi sebḥanu, ulac acu ad tesneqseḍ, ulac. Ukan yurk ula txeddmem ayen ur bɣiɣ ara. Ini yurk ula ad yili d yiwen n wul ul n dir. على أفجر قلب. Afǧar-agi, ça veut dire ṣiɣat lmubalaɣa, yeɛni ama d-iniɣ akk win ixeddmen akk taxeṣṣart mliḥ, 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 ad tilim akk akkenni. على قلب. Yenna-k: لا ينقص من ملك الله سبحانه وتعالى شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم، yuk, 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 على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Yettkemmil Ṛebbi sebḥanu, ihedder lɛaḍama-ines, ṣṣifat-ines, الربوبية, tgagi d ربوبية الله عز وجل. أن الله عز وجل ليس كمثله شيء. أن الله لا يتأثر. أن الله عز وجل لا يمكن الإنسان أن يضره أو أن ينقصه أو. Ɣef wannect-agi si zik kefren medden, seg wasmi d-ixleq Ṛebbi Adam ɛalayhi ssalam ar dagi, acḥal n lejyal i ikefren s Ṛebbi sebḥanu. Aṭas, acḥal i iregmen, acḥal i d-yennan yiwen yenna-yak mačči d netta i d Ṛebbi, yiwen ula ḥedd-it, yiwen yesɛa mmi-s, yiwen yesɛa lbanat, yiwen yesɛa tameṭṭut, wayeḍ nniḍen yettmesxir s ṣṣifat-ines, wayeḍ nniḍen ak-yeqqar: ah, wa, c'est pas vrai, yezmer ad yili, wali kan ddunit amek, et ainsi de suite. Akka i tleḥḥu akka, aṭas as-inin nekk d Ṛebbi-nwen, am lweqt n Sidna Musa, Firɛawn, i lweqt n Sidna Ibrahim i nwala, Nemrud, وهكذا. U mazal, mazal, walakin lkewn ileḥḥu amek yebɣa Ṛebbi sebḥanu, aytmaten. Ma d as-twaliḍ akkagi, est-ce que yella lḥaǧa, wali kan mliḥ, wali mliḥ, est-ce que yella lḥaǧa i ibeddlen di lkun, l'univers? Ulac acu ibeddlen. Incroyable, mais c'est vrai. Iṭij deg umkan-is, aggur deg umkan-is, iɣersiwen sufella lqaɛa, lɛebd mazal ad d-ittlal, ad yettkemmil ddunit-is. Ça veut dire quoi? Ça veut dire الواحد الأحد الذي خلق هو الذي يسير وهو الذي يدبر الكون. Ça veut dire d netta i yesselḥayen lkun-agi. Ama wiyaḍ nniḍen akk ruḥen, mmuten, kfan. Lqaɛa mazal-itt. C'est ça, c'est très important ad nefhem annect-agi. Ay yettkemmil Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit lqudusi-agi, yeqqar deg-s: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد. Ukan ad d-asen yurkulli wigi d-ixleq Ṛebbi. 7 imelyaren-agi n lɛibad, ad d-rnun imelyaren n leǧnun yurkulli, ad d-asen deg yiwen uṭeḥṭaḥ, yenna-yak: في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته. Kul yiwen ad d-yessuter ayen yebɣa. Ayen yebɣa ad d-yessuter. Kul yiwen ad s-fkeɣ ayen i d-yenna. Kul yiwen ad s-yefk taɣawsa-ines. Kul, yurkulli, imagine-toi, c'est des milliards, yurk ayen yebɣa. Ini-k, acu yeḍrun? ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Nek teẓriḍ acu, à peu près, ur as-nefka yuk, yuk, ula acu ay neqsen di lmulk-inu. Yenna-k am tsegnit, ma tkecmeḍ ar lebḥer, acḥal ad d-tawi kudes n waman. Ṣafi, même pas une goutte. Yenna-k akkenni. Wagi teqrib faqat, wagi kan ad nefhem i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yenna-yak idan, yuk lbacariya, l'humanité, yuk. Rnu-d akk lejnun yellan, nwala wagi ɛalem lɣayb, akk ad t-id-yini xaṭer-nni yella di ddin-nneɣ. Ad d-as-naf yiwen ubrid, yeɛni yiwen ubrid ad as-nefka, mačči ass-agi azekka, wayeḍ ass nniḍen, non, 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 sur place. Kul yiwen, yal yiwen ad d-yeḍleb taɣawsa, ad s-tefka. Imelyaren-agi yellan, 7 imelyaren-agi hedreɣ tura, mais kun ad d-taseḍ si le premier mille dernier, ad d-asen yurkul seg wasmi d-ixleq Ṛebbi subḥanahu ddunit, d imelyaren. Idan, ini-as, kul yiwen ad s-tefka taɣawsa-ines, ini-as, neẓra ulac acu ineqsen di lmulk-inu, di cci-inu, am ma d-tiniḍ kan tisegnit, ma tkecmeḍ ar lebḥer, ad tt-id-tessufɣeḍ, acḥal n waman ad d-tawi yid-s, akkenni. Wayeḍ acḥal i d-tesneqs n waman n lebḥer. Même pas yiwet tquddirt akkagi, même pas une goutte. I wakken kan imaginer belli va d-yini Ṛebbi subḥanahu lɛaḍama-ines, Ṛebb lɛerc lɛaḍim, subḥan Allah, رب العرش العظيم. D tidet ṣṣeḥ, d tidet ṣṣeḥ, d tidet ṣṣeḥ. Ma twaliḍ akkagi tura Marikan, yiwen, yezmer wali akkagi Marikan tura teḍlem lɛibad ukelli. Ih, yella Firɛawn akkenni, yella Nemrud, llan wigi iɛeddan ukelli. Ih, c'est comme ça, llan les colonnes zik, Fransa di lweqt n Lezzayer, et ainsi de suite. Yeɛni, ḍḍulm-agi yella, yella, mais ça veut pas dire belli ṭṭfen ddunit akkenni éternellement, jamais, tagi yiwet. Tis snat, azekka ad mmten ad ruḥen yakk, akk wigad-agi. Après, si tura, après 80 sna, ad ilin akk wigad-agi? Ulac. Déjà, c'est gar 10 ans, wigad-agi kulli, ad tafeḍ ruḥen daɣen, mmuten, ruḥen. C'est vrai, ça veut pas dire belli lɛebd lmumen ur ixeddem ara iwakken ad yeṭṭef ddunit, iwakken ad yesɛu tamussni, iwakken ad yesɛu lqewwa, ur nhedder ara ɣef wannect-agi, ur nhedder ɣef win ikefren s Ṛebbi subḥanu, ɣef win يبارز الله بالمعاصي والسيئات ويدعي الربوبية yukelli, belli ad neqqar belli Ṛebbi subḥanu d netta i yettessin lumuṛ, ass-agi yella, azekka ulac-it. U c'est vrai, ass-a yella, azekka ulac-it. Nezmer ad d-as-yiwen ad ixalef deg wannect-agi. Ama tamsalt n tmussni, tamsalt n lqewwa yukelli, c'est tout à fait logique, normalement, justement, wigad yumnen, wigad yesɛan lɛaqida-agi n liman s Ṛebbi subḥanu, ilaq ad sɛun lqewwa. Normalement, c'est comme ça, bac kan ad necren lɛadl di lqaɛa. Iwakken ur yettili ara ḍḍulm fi lard. Akka i yebɣa Ṛebbi subḥanu. Mi d-ixleq Adem ɛalayhi ssalam, yenna-as: إني جعلتك في الأرض خليفة. Ya Adem, keččini ad tṭebbqeḍ lɛadl. لأن الله من صفاته العدل. Azul fell-awen, lxir fell-awen, wigad i d-ileḥqen irkelli, ad nwali ma yella llan kra iseqsiyen. Donc, ccix-nneɣ tani, Tufiq, aslama, lxir fell-ak. أيام مباركة، لا تنسى شيخنا الذي علمك القرآن من هذه الأيام المباركة. لا تنسى شيخك الذي علمك القرآن من صالح دعائك. جزى الله من علمنا القرآن وجمعنا وإياهم، آمين يا رب، مع النبي صلى الله عليه وسلم. حديث قدسي. نعم. حديث قديم. نعم، ده حديث يعني الحياة تستمر والله يدبر، نعم، هو الحي القيوم. Azul fell-am, Fleur Ciel, wigad d-ileḥqen irkelli, Salem kadalik, wigad yusan ad slimen akk fell-aneɣ. Mreḥba s yes-wen akk live-agi. Ad nettkemmil awal daymen i d-newwi ɣef lḥadit lqudusi-agi, anda Ṛebbi subḥanu ad d-issutur s lɛibad-ines i wakken tamezwarut ad steɣfren, ad tuben, ad ḍelben lhidaya min Allah subḥanahu wa taɛala. Ma ɣelḍen, ccḍen, atan Ṛebbi d-iqqar: لو بلغت ذنوبك عنان السماء وجئتني ولا تشرك بي شيئا غفرت لك ولا أبالي. Ad k-iqqar: يا ابن آدم لو بلغت الخطايا-inek, yeɛni وجئتني, lqaɛa s lekmal-is teččureḍ d ssayi'at, walakin tusiḍ-iyi-d ur texdimeḍ ara crik, u ḍelbeḍ-iyi-d ssmaḥ, atan semmḥeɣ-ak ya ibn Adam. Ya ibn Adam, ad k-iqqar d nekk i yesɛan ṣṣifat n lhidaya, wa lɣufran, wa rrezzaq, wa d nekk. فأنا الذي أكسيك وأنا الذي أرزقك وأنا، d nekk, ṣṣifat irkelli n ṛṛububiyya, yedker-it-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam dagi, mačči irkelli, mais aṭas i d-yedker dagi belli d Ṛebbi subḥanu kulci. Mbeɛd, ssiɛa n lmulk n Ṛebbi subḥanu, ad k-iqqar kadalika, ukan ad d-tasem irkelli, ad txedmem lxir amek tebɣam, ulac acu ad ternum di lmulk-inu, di cci-inu. Ukan ad tɛeṣṣim i Ṛebbi yakk amek tellam, yurk s lǧin, s lins, ulac acu yettucin Ṛebbi subḥanu min ḥayt lmaḍarra. فإنك لا تؤذي الله عز وجل. Acu n berk tḍurreḍ iman-ik. Mbeɛd yeqqar kadalik Allah ɛazza wa jall, ad d-iqqar ukan yurk ad d-tasem ad tḍelbem taɣawsa, ad wen-tt-id-fkeɣ irkelli, ulac acu ineqsen si xaza'in Allah subḥanahu wa taɛala. Fi ula Leqbayel zik qqaren lxezzayen n Ṛebbi ur keffun ara. Lxezzayen, lxezzayen, xaza'in. Mačči d taxzant, lxaza'in, lmulk n Ṛebbi subḥanahu. اللهم رب السماوات والأرض وما بينهما، رب العرش العظيم، رب كل شيء ومليكه. Yeɛni ṣṣifat n Ṛebbi subḥanahu ur sɛant ara lḥudud, ulac les limites à Ṛebbi subḥanahu. Ad k-iqqar kadalik akken ad d-tasem mkul ɣef yiwen n wul, ad tɛaṣim Ṛebbi sebḥanu, ulac acu ay yawḍen n lmaḍerra a Ṛebbi sebḥanu. La ṭṭaɛa tufid Allah, wala lmeɛṣiya taḍurru Allah. Ad k-iqqar tanukk ad d-tasem irkulli ay d-tḍelbem taɣawsa, ad d-tasem ɣef yiwen ubrid en plus, yal amdan, yal lǧen, yal lins, ad s-tefka taɣawsa-ines, ad s-tefka sur place, ulac acu ay neqsen di lmulk-inu, di cci-inu, amzun kan am tisegnit ma tekcem i d-nenna ar waman n lebḥer, acḥal ad tawi seg-s n waman. Aṭan yiwet tquddirt neɣ amek i qqaren, yeɛni une petite goutte, c'est tout. Allah Azza wa Jal dagi ad yettbeyyin mu neqqar nekni ṛṛububiyya, ṣifat ṛṛububiyya. Mbeɛd, yenna-d: يا عبادي إنما هي أعمالكم. Tagi d la finalité n lḥadit. Lḥadit amek i yekfu. Tagi taggara-ines. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. Ini-as a lɛibad-inu, yakk ayen txedmeḍ, ad tafeḍ yawm lqiyama. Nebda-d awal, nenna-d acu d-yenna Ṛebbi: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. Idan ulac acu k-yernu Ṛebbi sebḥanu. Ad k-yeqqar ayen ad tafeḍ d ayen i txedmeḍ. Ayen ad tafeḍ yawm lqiyama d ayen i txedmeḍ. إنما هي أعمالكم. Yakk leɛmayel-nwen, lefɛayel-nwen, awal, ma d awal i yellan, i d-tenniḍ, lxedma i txedmeḍ. إنما هي أعمالكم أحصيها. Nekkini acu xedmeɣ? Yeɛni jemɛeɣ-awen-tt-id, jemɛeɣ-awen-d irkelli lefɛayel-nwen. أحصيها, ça veut dire, atan ḥesbeɣ-awen-tt-id kul yiwen acu yexdem, acḥal i yexdem, umi yexdem, acu yellan, et ainsi de suite. ثم أوفيكم إياها, ad wen-tt-id-rreɣ, ad wen-d-rreɣ leɛmayel-nwen. فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ini-ak, mbeɛd, win ay yafen di tektabt-ines, tazmamt-ines, lxir, lḥaǧa yelhan, ini-ak, فليحمد الله. Xaṭer c'est trop tard. رب أرجعوني, armi-d ar ddunit. Ugaɣ xemɛa, ini-as Ṛebbi, كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ. Ulac tuɣalin ar ddunit. Ini-ak ihi, فمن وجد خيرا, win yufan di ṣṣaḥifa-ines, i tektabt-ines, ayen yelhan i yexdem, ad yeḥmed Ṛebbi. الحمد لله. الحمد لله, ass-agi لا ينفع الإنسان إلا عمله. Ala ayen txedmeḍ. Ma txedmeḍ lxir, bien sûr. Ini-ak ma yella yufa mačči d lxir, ala iman-is ay ilum. Ncallah ad naf lxir yawm lqiyama, i wakken ad ɣ-infeɛ ayen nexdem. Ɣef annect-agi, nekkni d lɛibad ḍuɛafa. Ulac amek i qqaren akkagi tura win ur yeɣleḍen ara. Lḥadit-agi ma yella ad nefhem sɣur-s yiwet n lḥaǧa belli نخطأ ونعصي وحتى نظلم، ولكن لابد أن نتوب ونستغفر. Ad d-naki, ad d-naki, ad d-uɣaleḍ ar ubrid. Abrid, tennam deg isemma Ṛebbi, abrid lhidaya. Lhidaya. Daymen neṭṭalab Ṛebbi ad ɣ-d-ihdu. Arma yuɣal d awal, d awal ay ileḥḥun ɣef yiles, ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi, ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi, ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi. Akka i qqaren imɣaren-nneɣ, amek twalam. Yuɣal, yeɛni, amek i qqaren tura ddin, d l'application, ttaplikin-t. Aḥadit-agi d-nenna, yuɣal ar ɣur-sen normal. Ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi, astaɣfir Allah, ncallah ad yawi Ṛebbi deg ubrid-is, kada, yuɣal, yeɛni, اعتاد اللسان على الدعاء. Yeɛtad, acu i d-nenna kulli ass-agi. Wagi lḥadit i d-neɣra ass-a, anda lḥadit lqudusi-agi, anda i d-newwi awal i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yeqqar-d: يا ابن آدم، إذا استغفرتني غفرت لك الذنوب ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء فأتيتني فاستغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا وجئتني ولا تشرك بي شيء، جئتك بنفس، يعني بقراب مغفرة ولا أبالي. يا ابن آدم إنك جائع وإنك عار فاستكسوني أكسكم، استطعموني أطعمكم، فإن الله هو الرزاق. فإن الله عز وجل ay yessutur, donc ad neṭṭalab sɣur-s daymen, ad nettuɣal ar ɣur-s, ad nessutur i wakken ad ɣ-d-ihdu, i wakken ad ɣ-d-yerr ar ubrid ma necceḍ, ad d-nekker. Aṭas ccḍen, c'est clair et net, c'est كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ṛebbi ad d-iqqar yal amdan iɣleḍ. Win yelhan n wigad-agi iɣelḍen d widak issutren lmaɣfira u listiɣfar s Ṛebbi sebḥanu. وخير الخطائين التوابون. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Akkagi qqiment-aneɣ-d 2 n ddqiqat n dduɛa, i wakken ad nedɛu daymen Ṛebbi sebḥanu. Azul fell-awen, azul fell wigad i d-isselḥaqen, wigad i d-isselḥaqen, dur fell-aɣ salam meqqran. I wakken ttɣimint-d 2 n ddqiqat n ddeɛwat n lxir. Neẓra nekkni amek i neẓra, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa mani kif kif, ṣaḥa fṭurek, wa ṣaḥa ɛidkum. Wayen kan, mazal-aneɣ quand même une journée. Une journée, ila anda mazal 2 jours, donc anda la 27 tzemmer ad uẓamen 29, ila anda ad uẓamen 27. Ad neḍleb Ṛebbi sebḥanu akken ad ɣ-yeɣfer ddnub. Ddnub aṭas i yellan, nekkni d imednubin, d wigad iɣelḍen, ḍuɛafa, النفس ضعيفة، فإن الله عز وجل هو القوي، fa Allah عز وجل d netta i yettsemmiḥen, netta i iḥemmlen ssmaḥ. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم آت نفسي تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا، ونور أبصارنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم يا أرحم الراحمين، إنا نعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ولسانا ذاكرا والبدن على البلاء صابرا، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا وآخرتنا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وأمامنا ومن تحت أرجلنا. اللهم إني أسألك، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب في القبر، لا إله إلا أنت. سبحانك اللهم لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلمين. اللهم يا ربنا اغفر لنا الذنوب جميعا، سرها وجهرها، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا مهتدين. اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض يا رب العالمين. اللهم اغفر الذنوب، اللهم كفرنا عن السيئات يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Uqbel ad nkemmel, ad nwali ma yella ulac acu yellan ka ṣaḥa fṭurek. هل يجوز صبغ الشعر في رمضان؟ وشكرا. نعم يجوز في رمضان، لا، ulac muckil fih صبغ الشعر في شهر رمضان. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah, fell-awen, fell-aneɣ, Remḍan. Ad iqbel Ṛebbi ṭṭaɛat. Ad t-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, في ميزان الحسنات. Ncallah, kul ḥasana s ddaraǧa, kul ddaraǧa s lǧennet, ncallah. Ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d inigan n lxir. Ncallah, ayen netmenna, nessaram, yeqḍa, ayen nugad, yexḍa. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d iqermuden wa yeddari wa. Ad iṣṣer Ṛebbi, ncallah, tameddit-nneɣ. Ad ɣ-iṣṣer Ṛebbi di ddunit, di laxert. Wa ad ɣ-iṣṣer Ṛebbi deg uẓekka, ncallah. Ncallah, amek i tedɛam, Ṛebbi, ncallah, ad ɣ-d-istajeb, ncallah. Ad s-nini a Ṛebbi, nerfed ifassen-nneɣ ar ɣur-k, stajib lana ya Rabb lɛalamin. Ncallah, widak immuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi برحمته الواسعة, ad iǧɛel Ṛebbi, ncallah, iɣsan-nsen di ṛṛeḥma, u ad ten-iǧɛel Ṛebbi من أهل الجنة وأهل الفردوس الأعلى مع الصالحين والنبيين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. Ncallah, widak yeqqimen ddren, ad izɣezf Ṛebbi di lɛumur-nsen, ama d lwaldin, ama d dderya, ama d atmaten, ama d tisetmatin. Ncallah, ad isɣezf Ṛebbi di lɛumur inselmen merra. Ncallah, widak yesɛan dderya, ad sen-tt-iḥrez Ṛebbi, ad ten-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad ten-iṣleḥ Ṛebbi, ncallah. Ad ten-yerr d tafat deg yexxamen, di berra, di tmetti, ncallah. Widak yessuturen Ṛebbi wakken ad sen-d-ifteḥ tiwwura n lxedma, ncallah, aql-aɣ di 10 الأواخر, ncallah, ya Ṛebb, fteḥ-d tiwwura-inek, lxazayen-inek aṭas, fteḥ-asen-d tiwwura i widak yessuturen lxedma. Widak yesɛan, yeɛni, uguren, ad ten-ikkes Ṛebbi, ncallah, uguren, i wakken ad sen-d-ifk tudert yelhan, igerrzen. Wigad yeṭṭalaben lawraq-agi di l'Europe, ncallah ad yesser Ṛebbi, ncallah, i medden merra lawraq-agi, i wakken ad zmiren ad kecmen ar tmurt-nsen, ncallah. Ncallah, wigad ur yezwiǧen ara, ttmennan wakken ad afen ṛṛuḥ lmumen, ad sen-d-ifk Ṛebbi ṛṛuḥ lmumen, ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi lehna deg yexxamen, tagmat gar watmaten, gar tisetmatin. U ncallah, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d inigan n lxir, ad isebɛed Ṛebbi ayen n dir fell-aneɣ, ad iṭehher Ṛebbi ulawen-nneɣ s rriya wa leḥsed, lbeɣḍ, akk ayen n dir ad t-ikkes Ṛebbi sɣur-nneɣ, ad isizdig Ṛebbi ulawen-nneɣ, i wakken ad mɛaqalen, amek i qqaren, iqudam-nneɣ. Ncallah ur nettili ara من المنافقين, ncallah ad nili من المخلصين الصادقين, u ncallah ayen akk ad nxeddem, ayen i txeddmem, ayen ad yili di lmizan lḥasanat yawm lqiyama, ncallah. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaṭur-nwen, ad iqbel Ṛebbi, ncallah, الصيام والقيام وصالح الأعمال. Akka neǧǧa-yawen sser d liser d lehna, tazmert d tzemmurt, ar azekka ma yebɣa weḥnin. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaṭur-nwen, wassalamu ɛalaykum, tanemmirt-nwen.